Salam. Salam. Horas madita. Kita mulai acara parminggota matang yang mahita dibuka sarwata. Amin. Mari demilisan nomor bukan nomor tolu ayat 1 2 ayat 2 jong mahita. Mari tehite goar ni Dewata Ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, nat mo palangit do tanoon. Amen. Di batado habrusatta dohot hagogotta, pangurupi situ do diagogotan, akkana mangonai tu hita. Di baheni dang mabiar hita nang pebalik tanoon. Ajala lalo-lalo akadolok. Lau merongrong tutonga-tonga ni laut. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus hodo panondang nasitong na manondangi ganup jolma na di portibion. Sodak ko mabuhim tuhami jala parabadai marohanami aso tadahami dalam hanguluan marite siani serajai mahami asa unang manipilhami siyan dalan nasitongi. Ale Tuhan Jehovah patoktong marohanami makaposay tuho martihite to di perbadia. Amin. Udul Maida. Paredeta. Oleh Yesus tabuhami asa unang magro manangise siyan kami say porsea masuki sayahot di Pati ni mingguta sadarion dina sa Lukasia ayat 27. Tusalhuna madidok iadong na naeng mangihut nau iswadaw ma dirina. Itu maari-ari hau pinarsilangi natu ibana lau mangihutton au. Ido sakna atong rak midogogo mati debata lamang ulang no bar tupati nai. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulaw na humbar tupati mi. Amen. Mari dehita. Songon hasuna rarada sami sesani muda di Yesus doi sesani muda di Yesus doi. Tatapoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Pujuhami do guarmu na badiai. Alang targogot hami marningot dosa nami. Saya marsini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak debata nagabejolma alani hami. Namate jalan ahesian namate. Namanay kuda ginjang doho mangudion hami. Asi roham dihami. Saya patoktong madihami roha hamulateo tuho. O Tuhan diperbadia pangapuli na masa roha. Pamalum masalhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa makasi roha hami mangulaw long maniroham. Odo parita ni nasa asini roha. Sa unang tulak hami. Sa tangiyong mahami ho ali di bata ama anak doton di perbadia. Amin.
Bagabaga ni bata tari utuasan dusatta. Songonod do hatan itu Jehova. Nungo dar sa iho au maritesan akka dosam. Jala nungo lo jaiho au maritesan akka hajatommu. Au tutu au sadiri malasay akka pangalusim alani hadiriokku. Jala dang mo hungutingot akka dosam. Asa nga po ma ilibata na digijang. Budul mahita. Mari dehida. Ayar sakni rohaku tungsa budanua magota pakaran tenido sai Tuhanku nalamate dihabar silami ibana paluahana martuaro Nasapudoi dan dijujur dosaku Tuhan Tung sesadoi di darai dan ditulak Tuhanku Epistel di Menggutta sadarion ima sian Jesaya onom mamukko mas sia 1:10 Jesaya onom mamukko sia 1:10 tajahama respon surya. Jadi dok ibadah ma lao maho jeladok ma tubang soon saya menangi-nangi mahamu alay unang atusihamu sa idahamu ma alay unang manadahamu. Rakam marohani bangsora jala mingori pinggol nasida jala pitungin mata nasida kasaunang marnida mata nasida manang marbinege pinggol nasida manang mangatusi roha nasida jala unang muba manang malum hilalaonna. Jadi niku ma sadia lelengom ale Tuhan jadi nin nama pai matarulang bangso pai matarulang akahuta so ada marisi jalaka bagas so marisi jolma jala tarulang tauni gabi halongonan Ai padaon Jehova maka jolmai gabe lama situtus sarsitongan nitanoi. kami tambah jaya 10 dulu alai tading dobe di bagasan sapa 10 nang akai siap penunado songon hautusam jala song hariaran na martuko dia tatabana boni na hadia do tukonai ido sakna martua do na tumangion hatane di bata jalan na pyoksa amin. Mari de mahita. Sulu
sondangan sayukapi marohamu say pasia Tuhan mi pagam saluhut lakamu tu parholong rohamu. Tahdidak ko maha porsetay, songon hidak kundungat ta sa porseo di satok portibion, rak mahitamadok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama parkugo na suatu dosan, nadong pangalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah na sasadai, iba na tubuhon ni si Maria, nabagabea siyaton di porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na may tarpaja do ibana dihaw pinasilang na tuat tubanuatoru dung ditanom na mula mangulo dari patuluhon na manaik tu surgo la hundul sa mudi bata Jehovah amanay pargogo na suatu dosani di sima ibana pangulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mati. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria na badia. Huria atau pani halak Kristen akan na badia. Doho diasani dosa, doho dihatai na mandok. Mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, doho dihanguluan na sora suda. Amin. Hidul maida. Tapi kayak mati ting na masa duriat tadi bukasan minggon. Tabi gema titing ni huriata di bagasan mingguon na perjulu guarni minggu tasa darion ima minggu palimahon dung Epipanias do topik gabe si huton Yesus paduahon kebaktian sekolah minggu sadarion minggu 6 Februari 2022 buka utama parmingguan sekolah minggu HKBP Mampang Prapatan secara virtual. Pinabotohon tusude na toras ni anak kota sekolah minggu asata sosoima lama dohoti parmingguon sekolah minggu napatuluhon sermon guru sekolah minggu di hari Rabu sia Februari 2022 pukul 10 sia wib nang dipatu pada sermon guru sekolah minggu marhite Zoom dengan meeting ID 270 sada 4 sada 255 tusude guru sekolah minggu asaro laho madohotisa paupaton pemberkatan nikah titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagasom ma Andreas Herianto parluhutan Togatorop, anak ni amata situa Wilson Togatorop, tubuh ni inang Herlince Siaturi, ruas ni huriah HKBP Bincarung Resort Bincarung Bogor, dohot Seli Silitonga, boru ni amata Humala Silitonga, tubuh ni inang Eri Simajutak, ruas ni huriah HKBP Mampang Prapatan Resort Mampang Prapatan pamasu-masuon di hari Sabtu 10 sia Februari 2022 di HKBP Bincarung Resort Bincarung Bogor tuhatama nama masu-masu ulaoni napalimahon rapat HKBP Resort Mampang Prapatan di hari Jumat tanggal 10 sada Februari 2022 patu paun ni huriat HKBP Resort Mampang Prapatan do rapot resort mulai pukul 10.02 WIB saat tunasidung maringanan di gedung serbaguna HKBP Mampang Prapatan alani i marhite surat undangan dohot wartaon neotang mahradion nilalaho mangadopi rapoti ima parhalado resort utusan situa parhalado nagut tiki parhalado parartaon utusan pengurus seksi-seksi dohot pengurus dewan-dewan dan diakonia ia sihata dirapoti ima laporan pakubasian Resort 2020 sada, laporan keadaan keuangan Resort 2020 sada, program kerja Resort 2022, anggaran Resort 2022, dohot natubu di rapot. Paunopon rapot huria. Di hari Minggu 20 Februari 2022, dung sidung permingguan pukul 7.30 patu pota do rapot huria,
lau manaringoti manang manotopon program kerja dohot anggaran HKBP Mampang Perapatan tahun 2022 marhite tingon pinangido maturuas ni huria HKBP Mampang Perapatan asaroma hita mangadopi rapoti gokon marhite surat madapoti pe muse di pasahat tuaka parsidohot di rapoti na papituhon pendaftaran guru sekolah minggu hobar tu hasil sermon perhalado HKBP Mampang Perapatan na dipatupa di hari 20 Januari 2022. Pukau utama pendaftaran guru sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan periode 2022 dohot 1 2024. Dohot syarat buima tabereng di warta jemaat narong dihita paling lambat hari Minggu 10 Februari 2022. Pawaluhon pesan manang surat preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Dung sidung tinghon jahahonod do pesan manang surat penggembalaan preses Distrik Walu DKI Jakarta terkait dampak pandemi COVID-19 sia. Pasiahon ulang tahun kelahiran. Parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun. Turuas ni huriata namar ulang tahun di bagasan samingguon. Didok hatani debata atong patutoru hamu madirimuna tutoru ni tangan ni debata nagugui asa dipatibu hamu ditikina sian sada Petrus bidu 5 ayat 6 parhepengon terlampir aka pilihan hamoleteon dot nasing nasojinaha dititingon taidama diharotas acara na adong dihitabe Jakarta 4 Februari 2022 nomor 076 garing D Walu Romawi DKI garing 2 Romawi 2022 perihal surat penggembalaan terkait dampak pandemi COVID-19 sia bagian kedua kepada yang terhormat seluruh majelis dan jemaat HKBP Distrik Walu DKI Jakarta dengan perantaraan Pendeta Resort manang pimpinan jemaat di tempat. Salam damai dalam kasih Tuhan Yesus Kristus Raja Gereja. Kita sangat prihatin menyaksikan peningkatan yang signifikan kasus harian COVID-19 varian Omikron di tanah air, khususnya di ibu kota Jakarta pada beberapa hari terakhir ini. Kita juga mendapatkan informasi bahwa di antara mereka yang terpapar tersebut merupakan anggota jemaat, pekerja gereja, dan para pelayan di tengah-tengah gereja HKBP. Sehubungan dengan itu, untuk mendukung program pemerintah mencegah penyebaran COVID-19, maka kami mengajak seluruh jemaat, pekerja, dan para pelayan gereja agar 1. Memperketat disiplin protokol kesehatan di lingkungan gereja. Jemaat yang merasa kurang prima kesehatannya dihimbau agar mengikuti ibadah secara virtual di rumah masing-masing. Apabila kondisi tubuh jemaat masih terasa kurang sehat, jangan panik. Segera periksakan diri ke pusat pelayanan kesehatan untuk mendapatkan pemeriksaan dan pengobatan yang terbaik. 2. Jika kondisi tidak memungkinkan untuk melaksanakan ibadah tatap muka atau on-site, maka untuk sementara waktu perlu dipertimbangkan kembali pelaksanaan ibadah virtual atau live streaming, khususnya di wilayah yang penularannya meningkat cukup signifikan, sembari berkoordinasi dengan pemerintah daerah setempat untuk mendapatkan informasi dan kondisi terkini perkembangan COVID-19 di lingkungan sekitar gereja. 3. Segera mengikuti vaksin ketiga atau booster bagi yang telah memenuhi syarat di sentra-sentra vaksin yang tersedia guna meningkatkan imun tubuh dan meminimalisir dampak keparahan infeksi COVID-19. Dan keempat, tetap bersehati, memberikan topangan dan aksi solidaritas kepada warga jemaat atau pekerja gereja dan para pelayan gereja, serta masyarakat sekitar yang terpapar COVID-19. Demikian surat penggembalaan ini kami sampaikan. Roh Tuhan memampukan kita melewati pandemi ini dengan berpegang teguh pada firman-Nya yang berseru, seperti burung yang berkepak-kepak melindungi sarangnya, demikianlah Tuhan semesta alam akan melindungi Yerusalem. Ya, melindungi dan menyelamatkannya, memeliharanya dan menjauhkannya. Dari Yesaya pasal 31 ayat 5. Teriring salam dan doa kami
HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Preser tanda tangan Bernard Manik MTH Tembusan, Eporus HKBP sebagai laporan MPSD dan 3 bertinggal. Tapasada marohata martangiang mahita. Hupuji hupasanga pami maho alih Jehovah na marhabangsa di Banua Gijang. Huhut rohami madok mauliate tu adu pami. Mauliate Tuhan di sobah rohanami. Molo di luas sodo pehami marhahi pason. Boy hami marpungu manobba mamuji ho di bagas huriamon. Gudang do siad dongan nami. Nasubui marnatapak dohot hami Tuhan di obason. Adong mayalani biar. Alai gudang doi Tuhan. Manang piga-piga na di bagasan nasosikop hahi pason na. Tuhan martangia kami di sekolah minggu naung dipukan nasida mulai dari on Februari 2022 kebaktian sekolah minggu nangpe melalui virtual hupasahat tami matuho Tuhan guru suang soni nang anak kon nami asahoma Tuhan nama masu parmingguan nasidai horasi aka guruna suang soni kaya anak kon nami lian bisuk Tuhan nasiakoi lian pangatusiod di nasida naporludo majamoton hahipason Tuhan nang di sermon guru na nang dipatupa di hari sia Februari 2022 mangido hami Tuhan lian ringgas ni roha di guru sekolah minggu asa dohot nasida di sermon guru sekolah minggu marsada ni roha nasida laupa dimut-dimutton nakaya nakon nami aka namar sikola tarlumubi tahe di salhutna yanak konami na di sekolah minggu Tuhan mangido hami tu ado pami di naung ro mangido ro ayanak kon dohot anak ni Huriam Andreas Haryanto parluhutat tu gatorop dohot seli silitonga ro nasida di nasadani rohan nasida ima di naing patupahon rumah tangga na baru mangido hami Tuhan. Homa na mangalian bisuk, mangalian hai pason tu nasida. Suang songoni tahe tu 2 hasuhuton. Tulok tu keluarga besar ni tu katorop dot silitonga. Lihat di nasida le Tuhan pos ni roha. Lihat di nasida torang ni pikiran. Asabui saluhut na mardalan sude. Aka sinakapan ni roha nasida di bagasan pasu-pasum. Imananaing majalo pamasumasuon pardonga saripeon. Di hari tanggal 10 sia Februari tahun 2022 on kupasahap tami mali Tuhan saluhutna akasi pikiran nasida tu tangami lean hahipason dohot hahorason Tuhan nang patupaon nami do resort rapot HKBP resort Mampang Prapatan tanggal 10 sada Februari 2022 mangido hamitan Tuhan mangalopi tangan marhite-hite rapot nasidei asa dapot nasida ma nanaing padinggaton huriaon pasadahon huhut pasikopon aka pakubasion na asabuy saluhut nay gabi padinggaton tumajuna HKBP Mampang Prapatamon atong liya madinasida ali Tuhan hahipason liya dinasida tiur ni pikiran do tiur ni hari asabuy sude mardalan rapot HKBP resoti di bagasan asini roham tarlumubi tahe di hari Minggu tanggal 20 Februari 2022 dinanaing patupaon nami rapot huria mangido hami Tuhan tuho asa saluhut na rapot nami imardala do dengan atong liya mahahipason di ruas ni huriam di nabuy maddohoti asa saluhut na nahupatupahami nahuhatay hami di bagasan rapoti buy gabi saluhut na ipadinggaton dohot pasadahok kami padimud-dimutok kami di HKBP Mampang Prapatanon Tuhan hupuk kami do majalo pendaftaran guru ni sekolah minggu mangido hami Tuhan tutuhi rohania karuasmu nabuy hobartu ulau ni suang soni tahe dia ka pendamping ni remaja mangido hami Tuhan nabuy do denggan nakaya nakon nami guru sekolah minggu pada laton ulaon na moloho na mangajari nasida Tuhan martangiang do hami dia kana marulang tahun di bagasan sadarion homali Tuhan namaleon akahipason dohot las nirohan ay baru paingot tami Tuhan molo tung pedilyak ko
sada ari, sada minggu manang sada tau, tabba tu hami ganup marsada-sada. Nalam jonok do hami saluhutna tuari hasusuda nami. Atong paingot mahami Tuhan marhitoi. Loas mahami marlas niroha bisa dilihat kodo petik di hami. Loas mahami tong madok moliate di saluhutna na pinatupam di ngulu nami. Martangi yang do hami Tuhan secara khusus. Dia kana marsitaonon tarlumubi na marsahit. Nasubui hudoko kami marsada-sada di obason. Pos rohanami Tuhan. Marhiti pasu-pasum. Pasu-pasu ali Tuhan aka para medis. Tarlumobi tahe dia ka ubat na pinangan nasida. Asa buli pasikopon. Hasisikop ni las ni rohana sida dohot denggan ni pamatang nasida. Marlas ni rohana sida bui rap dot hami di tiki-tiki hari nanaing roh. Song-songonima ali Tuhan. Loas mahami gabi parsidohot dina manguluhon mangihuton na niajarhon na nitugihon ni praeses melalui distrik Walu ajari hami Tuhan gabi jolma napasauton ima himbauan nasida marhite-hite amang praeses asa dohot tami menjaga protokol kesehatan di lingkungan gereja tarlumubi tahe akahahipason ni jemaat asawolo hami manghuton vaksin booster ketiga Allahu boto hami Tuhan marhite-hite ido tabba imun ni hahipason nami suang-songoni tahe dia ka ganu pruas di hami marsada-sada namrasa dang sikop hahipason na paluas sami Tuhan manahan diri di jabu nami be Allahu boto hami jorbut ni COVID-19 siai asabui tarlupahok kami tarsalpuhok kami saluhutna atong Tuhan luas mahami tong marsyurupan mengalian rap marsitangyangan mangalopi tangan tarlumobi tahe diakana mangurupi akana marsitaonon Tuhan di bagasan saminggon kupasatami madaging doktor denami tuho pasu-pasu hami Tuhan marhite-hite todimi mauliate matiho Tuhan kuboto hami dorang sikop hami Tuhan diak kapangiduan nami molo di bagasan dosa dope hami mangidu hami Tuhan jumulu sesa dosa pangalasion nami asa unangi mangabati aka pasu-pasu silianommu Tuhami mauliate matuho Tuhan marhiti anakmu Yesus Kristus jaloma tangiang ele-ele nami amin soni matiting dihuriat tadi bagasan nasa minggu Tuhan tama masu-masu. Hupa lian sada A sada B Maratusan nomor 202 ayat 2 ayat sada 1 2 Yesus, saya so ada
Artang yang mahita. Damai ni dewata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Berita nauli di minggu tan sadarion imana tersurat di Markus sada ayat 16 sahatro di ayat 20. Diju akka sisianna. Dungi di namardalani ibana di topi ni tao Galilea di idema si Simon dohot si Andreas dongan saama ni si Simon na sumapakon jalana tu taui ay pajala do nasida. Jadi dok Jesus ma tu nasida iuton hamu ahu bahenokku do hamu si jala jolma. Pitor ditarikon nasida majalai laos mangihuton ibana. Jadi dung dumau otik di dalani si siani di dema si Jakobus anak ni si Zebedeus dohot si Johannes dongan nasa amai di bagasa parau donang nasida pature-ture hojala nasida. Dungi manigor di jauh manasida gawe ditarikon nasida ma ama nasida si Zebedeus na di parawi rab dohot akka anak gajianna lasrodo nasida manghitoni bana sonima sahana dijau akka sisianna dijau gabe pengikut manang murid manang asa gabe dohot kita sisian di Yesus murid ni Yesus sihuto Yesus asa dapotan haluau kita asa dapotan hasisan di dosa jala sadot kita tersahab termaterai di bagasa Kristus asa dapotan hasonangak kita di surga di benua gijang. Oma jajini Yesus naso Mose asa dapotan lasni roa hita kon ihutonot taru Yesus. Alani diterpukon diju akasi sianai sian latar belakang na biasa-biasa Galilea siatope ni tau Galilea adong madok tersong belgani Danau Toba do Galilea. Jadi Danau Toba adok piga kabupaten na mangelilingi. Olo Galilea pe soni. Olarong di bibilte yakka Danau Wari Danau Tiberias misalnya Genesaret tersekitar Simei. Bui son Danau Toba par Porsche dapotan par Beligi Paranggal bui. Jala didok dang pola kota na maju dak pola ido peno belga huta di hati hai adong do Jerusalem. Jala dang pola huta inganannya Kanamora paradongan. Takas do taboto molokan nelayan. Kapartobe na molitobe akapardekke beda do tuaka pelaut mamakke pukat harimau rupani gudang dapok nak kadekke na belge anggo di danau do dak pola dohonon otik daung dohon masai bertonton dang pola songoni dapot takas do binereng pina bereng-bereng di Danau Toba tiki medi be
di Porsea bohado pernguluan perkerejon yakka pertoba nelayan di ulu iba molongasai mana merdeke ni pakai solunai ale molo iberng bai murugi di beda ulu sega ulu bocor jadi orang do ibu bubu itaw mai ba mau upan na kelapa sawit masuk masyak ke jahir masuk si bahut ulu perdo todo jaring iba ma do tonne buti baru di ilele madekon sakok ma ido tonon di jalao besitake ma dapat makadeke lapatan na kehidupan na binereng dak pola mamora anggo akan nelayan dari dana lo ale cukup ibu mau tu pasar raka dekeo neng dohonon na diturpukon dang lau Yesus tu Jerusalem hutana belgai narong disi akan berpendidikan akan amora mengalului akan sisianna alai dang nadi orai sebenar dang adong di Alkitab ikon nelayat do sisean ikon napugos do dang adok pola ni atar surat alai nang dohonon dari si terjauh nang akka masyarakat na ekonomi lemah laho mangihut Yesus terjauh lapisan-lapisan bawah masyarakat bawah mendapat haluan keselamatan dungi merdalani ma ibana di topi tau Galilea di ida masih Simon do si Andreas dongan sama ni si Simon na sumapak ko jalana tu taui ay pajala do nasida mulo tapay hutihut turbukon gabe do jisma nang bayanok ku hamu gabe si jala jolma jadi mamake bahasa si jala dekke gabe si jala jolma asa muradiat tu sinasida maksudna ini datung dohoronna tu akka na berpendidikan bayanok ku mamu si jala jolma ya jala inna aleala ido ulaonna si ganupari majala dekke manakut dekke bayanon nama bayanok ku mahamu gabe si jala jolma lausodo dihita kadongan saha Porseaon terjuru hita gabe si jala jolma marhite akka ulau tabe dak pola tinggal honota olo diturpoko memang atur ditinggal si Simon do si Andreas do ulau nai alai neng dohonon na dak pola ikut tinggal honota profesita mula orang guru rupani gabe tinggalon ha guron na lao merberita nauli dak pola alai di nganan na ibe ma mula pertiga-tiga do tarida ma ha Kristenon na disi di batu duhut tu akadongan na pertiga-tiga mula guru di mana di batu ma kepribadian ha Kristenon di namartangi yang rupani diteladan dia ka contoh kehidupan dia berjuang dok kejujuran tu akadongan na guru mana ngah hape profesi ini alaning dohon na semangat penginjilan para raton harajaon ni debata isungguli musai diturpukon mewujudkan kerajaan Allah di dunia ini jadi pertibiot do harajaon ni ipajongjong debata dijauhi ta asa jongjong harajaon ni debata marhiti gereja kalau dipajongjong pertibion aka kerajaan-kerajaan aka inganan-inganan di panggonggomi gubernur bupati presiden songoni mahita neng pajongjong aka gereja jongjong ma gereja di Sumatera jongjong ma di Pulau Jawa jongjong ma di Kalimantan jongjong di Sulawesi jongjong di Irian Jaya satu Singapura satu Amerika asa jongjong harajaon ni Tuhan tentu ise do na mangulia di si bahita do jongjong ma kapadita jongjong ma situa guru huria diakones bibil pro adong ma ka guru kor adong ma pemain musik adong multimedia sound system rap pajongjokon harajaon ni debata terjauh hita
terpilih kita gabe murid gabe berperan aktif lapa pacongcok kon harajaun di debatai. Mulu sodoti ta berarti rang doti ta pacongcok kon harajaun itu ani. Alai orientasi ini lebih luas do rekrutannya ke tenaga kerja pelayan Nabi Nani Yesus. Alai do notama terus do buat tota pilih tota ke guru sekolah minggu ku terus do. Alai nggak mau lah teh. Soalnya ujami tahun hari minggu isi lo guru sekolah minggu sip busudi. Bisi na lo gawe calo situ langarong be na lo. Apalagi ka perempuan calo situ isi nama calo nate. Calo situ sekurito seperempuan. Ala yang kau per minggu nina saya gumurang dono yang perempuan. Mularong onom baris kursi ni gerejaon. Mulalau pe tu hutan nang dia ka luar nasing saya teropak beris kaina. Dua beris do ama. Keadaan normal dah. Ala-ala ni kopi tona teh. Banga ina pe ni ngana saotik. Apalagi ama. Romusin nam Omikron. Baru Omikron ona teh. Gabe ngeri-ngeri sida. Apa kegiatan kurang? Gabe dua kali vaksin batong dohona. Lalu atau dua kali vaksin apa setelah na torsi dari Menteng. Ala berhubungan gudang ibu toka jol maka. Ai vaksin me ba. Apa tong do beduk. Baru naing karas ni Omikron. Alani himbau mo situ hamu ka manami nanami vaksin mahu patulu hali unate. Ate nang atulu hali nang vaksin. Tulu hali dah. Ang goi distrik, ang goi puskesmas tabe. Ale mo lo jata. Inatta laut puskesmas. Sadari ono pulurin nang dapat nomor B. Kabilama ha itu Menteng. Ang goi si gudang do jatah na. Ale ko joli daftar online sian HP manang laptop. Ang pendaftaran sih baru lama tuh sih ngatur di ilayani do. Di distrik boy distrik ta boy. Asal sehat tidak. Tong doi asa boy ta bertahan. Lah pasong jokon harajan di rebata di Portibio. Alani dihitak kadonga sa porsiaun pemiliton gabisisian sada proses do. Tarong na sempurna. Las padita pe situ pe guru sekolah minggu pe mangna pe ulau ne dihuriai. Ai dia tu terbui situ ani na unang tong idok song. Ai do alasan na. Adang cocok do pe amangau. Songoni do nang si Jeremia. Taku boto Tuhan makatai naposon biau bajar na biau. Merbur 20 tahun do biau. Hape panggonggomi akana jahat, wahara banyak kumanegori. Alai di dongani Tuhani do marhite tot di purbadia. Akan ku bersihkan hujamah mulutmu. Akan ku berkati hudongani peho. Dalam Kristus kita telah dipilih menjadi umatnya. Ia telah menetapkan kita menjadi umatnya sesuai dengan kehendaknya. Jadi terpilih kita gabi ruasna. Ai di bagasan ibana do dapatan pertalia kita akan naung tinodo nahian. Ai todo kita. Gabi dapatan persaulian, dapatan haluaon, dapatan pasu-pasu. Sase sani dosa. Lasmar hataris. Ihutum mau, come after me. Datanglah di belakang saya. Follow me, ikuti saya. Ala didok arang do madok, follow me alai sibolis madok. Ikuti saya ina sibolisi alai dalat tu hamatean. Alai si tonota follow me Jesus do. Ihut tonau ina Jesus. Come after me.
datanglah di belakang saya, ikuti saya, supaya kau tidak sesat. Tabereng diturpukon Musa jadi dok Jesus matuna sida ihuton maahu bahenok kodohamu si jala jolma amatong lam gudang mana porsea lam gudang ma na porsea gudang ma si hutu Jesus gudang mana selamat gudang mana melu sen hamagoan pitor di tadi konna sida majalai laos manghuton ibana pabohon totalitas alai so naurok nakidang napola tari konota karijota na somal alai hibul rohat tameng itu Jesus tang boy satonga mulu salileng ope satonga kurang hibur rohata alai yang kono ai ko komitmen kita saya harus sepenuh hati mengikut Yesus saya harus berjanji harus meninggalkan segala kebiasaan buruk saya jadi dak tinggal honota karijota na denggani alai pangalahon na burukima ta tinggal hon lau mengikuti Yesus secara total secara penuh secara 100% fokus menjalankan tugas yang diberikan Tuhan besalu di bawah mereka kami nangate na berjumlah nomor minggu mau wereng tu nangon soy absen soy amar sahid atena COVID tiro ramai biar tu nangon narakuro ulu di buka mana masker mereka, ale sehat emang terus. Ase, ale lak apa jumpa, dia tu nangon bertiga so bereng tiga ni narak corona. Aku bereng namar gereja luar biasa di mana, pasu Tuhan ini di mana roh. Ay fokus di mana, total di mana namar Tuhan ini. So ni mana kaperhalaru ikut total di mana nama layani nama ragadai. Betul taburi pikir ruasiti. Mulu jago kasih tuai marageda. Buh taburu nama huriaun. Total mah kapaditai maulah nang be macam-macam atena. Lurus mak. Karena burju me ulahon kapaditai atena. Yang kona so burju ulah padita. Bang dah. Ay lurus mana perdi tahun na situ itu alai bereng bengkok sawat na namang burjuro na alai bengkok sawat kita aro na bengkok kon na roh ay sudiro menilai te beperdi ta matong na sude mamereng segijang ibereng sasaping ibereng baru tibo do perdi to pedek do mok do marniang do tipis do berjudo soni nang kaperhalaru sudah ibereng ruas seakan-akan kesempurnaan diimpikan apa soang na sempurna proses do ale proses perdalam tu dengan nama lam leling lam itu lam dengan soni dong ulo na tenang amang alai nang dohon terbukon ikut Jesus ma pertanyaan arong na so fokus mengikuti Yesus arong Judas nang fokus di mana satu hepeng be Yesus pigadis apa sapeser do ibe kami menyesal ni sapak ko di mana di ay buru terjual mayalani saperak jadi kami pedi tahun ay buharo mainon manirang apa di tahun sian mamonon na rohor sipata dohonon rak perlu dohono perlu holani na perlu salah kalau saya martangyang may ba pangalian ni ruasi ma pangalian ni huriai ma ni pakai ma itu akak persikolan danak ibe maul tong apalagi mana macam-macam ma biar kita song si Judas dia terikat dengan uang dan akhirnya pusing dan bunuh diri. Ala digora si polisi nguluna todina satonga. Seunang maniat tu hasoni naro. Seunang masoni. Ala yakana marohana bulus ma na terjauh di bagasa Kristus.
Soon diturbukon Peter ditarikon nasida masalai laos mangihuto ni bana rangadong be dipikirin asing bulus do mangihuto Yesus. Ale tabereng ma akan bulus mangihuto Yesus orang-orang besar. Ipakai do te. Gereja Santo Petrus namanya si Petrus mai. Santo Yohanes namanya itu Yohanes mai. Sudah akan tokoh-tokoh namanya itu Yesus gawe orang-orang terkenal dan orang besar. Jala inganan naipe gawe terberita. Songor Romawi misalnya. Kota Romawi, kota Haportibiokian berubah jadi kota pusat kekristenan Roma. Siro pusat ni Katolik ate Paulus maksud. Paulus Yohanes. Ala di si masih sian di Yesus marberita nauli. Ayat 10 sia jadi dung dumau otik di dalam siani di dama si Jakobus muse. Anak ni si Zebedeus do si Yohanes dongan nasamai di bagasa parau do nang nasida paturehot jalan nasida. Dong kana berkeluarga kana sama. Ijuga bisisian. Songoni mahita salutna kana sa bagas sa jabu sa keluarga sa pamili tajuma tahara mana ada Yesus Kristus. Ba mulu subui alani kopi tu gereja ba ibigeme jabu nabe beribadah jabu nabe ma. Dugi mani gor di jauh mana sida gawe ditarik kon nasida ma amana sidai. Amma lapatan ladang gawe dang ingok ben atoras na daong. Ale fokus prioritas ma namang uto Yesus. Memang bahasa anak dungi ditarik kon ma amana sida. Si Zebedeus na diparawi rabdot akka anak gajianna laos rodo na sida manghuto ni bana. Odo jamita di minggu tasadarion na terjodoh hita gawe akka murid sisean disciple na ko disiplinin na sian araruan disciple murid maksudnya disiplin. Dari dia matutu ha disiplin ota inda beribadah di haroromuna tu gerejaon nang di nganat tabi ko sudema disiplin songon murid ni Yesus kita dapat alas ni roha mahita mergugo mahita gabe jongjong maharajaon di debata di bagas tabi di huriat tahun saluna amin bertanya mahita. Oleh ate ali Tuhan di pajomu dihami asa fokus kami tutu total kami dia kapelayanan nami song kami perdita nang kadongan nami perhalado aksudi akka amelayani di huriaon terlumu biak karus ni huriam terjauh gabe akka sisean gabe murid alani todim todi perbadia ma nama dongani kami asa hot kami di Akkulon nami jabatan nami kakarejo nami salhuna khotha kristenon nami nang haporsion nami sonak tarela hami yakka jojo ni portibi nok terpengaruh hami yakka mamon ni portibion halani pasatami ma daging doktor dinami holan di bagasan Yesus amin. Maredeta. Ku
Ototangi hutanok, Yesus kapaluan, O samping dalo aku, animat Tuhan. Kupelihon madiriku, Lame sonang rohaki Wana sana Tototangi hutanok, Yesus napaluan, O samping dalo animat Tuhan. Tanya kemapeliata Ale de bata manami na di beno gijang Udu hararoan ni saluhut si leo na denggan do nasa ulibasa na maulutus Upasatami ma siya na lehon mi Tuhan pilihan nami Tuho Sa jala may gabi wap na husus di julom Pasupasu may jala ramoti asa ho para siya kami pilihanon Pati bulon harajam mo di tonga-tonga ni huriam do di portibyon Buhay marohanami marhite-hite tordim Assalamu tadahami kurang ni sila lehon mi Tuhami Assalam gergir hami mandok mauliati Tuho Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami Amin Nasanani lehoni andira di pamataku O sadohot gogoki rodi saluhu hartaku upasa Tuho nasaun sato Ale amanami na di bano gijang Sai pinarbadia magwarmo Sai Roma harajonmu Sai saat malawani roham di bano tongon son na di bano gijang Leon matuhami sadarion hanguluan siapari Sesa madusanami so panisanami Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami Una kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago Dona punah Araja Otagogo Rodi hasangabo Saleleng mileleng Di pasu-pasu jali ramoti Tuhan Debatama ho Di sodakon Tuhan Debatama bohina tuho jala sima rohana midaho Di dopakkon Tuhan Debatama bohina tuho Jala di pasarma damena tutodim Amin Shalom, selamat hari Minggu.